Bro, apa kalian mau nggak bisa batuk? Oh, ini tentu harapan semua orang, keinginan semua orang. Apalagi yang batuknya go nggak berhenti berhenti. Ini gampang banget untuk dibersihkan, untuk dihilangkan supaya nggak bisa batuk. Bahkan tidak bisa batuk untuk jangka waktu yang lama banget. Tapi saya bukannya nggak mau membagikannya, saya nggak bisa batuk. Ini semua hasil rekayasa. Cuma saya ini nggak punya titel, bro. Untuk membagikannya itu saya ini butuh ahli tenggorokan. Saya bertanya ke dia bagaimana untuk dibagikan di dalam tubuh kita itu seperti ini, bagus atau tidak. Saya harus bertanya ke dia karena saya tidak punya titel. Kalau misalkan kata dia bagus, silahkan bagikan, saya akan membagikannya. Nah kalau misalkan kata dia buruk, saya paksa.